En este carro tiene un sonido, se pensaba que era el turbo, pero mirándolo bien la plaquita, ¿verdad? Esta de aquí, todo eso está bien apretado, si logran ver, está alineado, entonces no está simétrico, sino es que hay un lado más alto que otro, está bien. Sin embargo, miren aquí, todos los tornillos son diferentes. Estos tornillos no, estos tornillos están todos oxidados, tornillos, esos tornillos no son de ahí. Entonces ahora tengo que buscar para, tiene, de hecho hay tornillos sueltos, logras ver ese de ahí, y ahí se ve ahí un poquito, ese tornillo está suelto. Por eso se crea ese sonido de que ta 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 ta. Ese tornillo de ahí arriba, ese que está ahí, ese no es de ahí. Este turbo lo atacaron porque esa basecita no va ahí y esta basecita va acá. Entonces vamos a quitarle esos tornillos feos y luego ya vemos si se va el ruido. Miren, además de no tener los tornillos que son, ni siquiera tienen el empaque puesto. ¿Cómo la ven? Metal con metal sin empaque. Lo más tonto que pueden hacer. Miren, esos son los tornillos que tenían. Hay tornillos diferentes, tornillos que ya están medio barridos como ese. Y estos tornillos que están sueltos, no tienen sus guachas. Estos son los que les vamos a poner. Tienen ese color porque pues la calor, ¿verdad? Los tiene así. El momento de revisar este de acá, ya el turbo ya lo tumbamos. El tío de que ya anda colgando por mí. ¿Dónde está el empaque? El empaque tiene que caerse luego. No hay empaque. Para nada. Nomás lo pusieron al se va. Le cobraron el cliente. Un trabajo muy mal hecho. No tiene empaque, mira. ¿Dónde está? Oh. Entonces, a ver. Este puede ser el empaque. Ah, sí. Este es el empaque. Yo creí que lo tenía, pero vamos a ver la condición en que está. Mira, sí tiene empaque, pero miren, es sumamente importante. ¿Por dónde sucedía el liqueo? Ahí está. Todo lo carbonizado está ahí. Todos están bien, están carbonizados ahí, pues porque estaba suelto. Ya está carbonizada. Por lo mismo. El carbón parecía que no se podía distinguir, pero eso no se sabía. Perfecto, entonces ya pusimos lo que se ocupa con un gasket. Ya tiene los tornillos, ¿verdad? Que son así. Los tornillos que son, qué gran diferencia, ¿no? Hasta dan ganas de comprarse uno si tuviera dinero. Mire, qué
bonito. Échale, carnal. Así se hace un jale. Y ya no hace prrr cada que... Sí, ya no hace prrr. Ya me pongas el volumen por hacer eso. Está todo bien ya. Este carrito... Ya quedó. A ver qué más falta. Voy a checar el turbo.